بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله تعالى والصلاة والسلام على رسول الله. A lmumnin, anda ma tellam, sslam n Ṛebbi fell-awen d ameqqran. Saḥit. Llan isawalen yakan, Hwari? Alu? Ad nezwir ihi s isawalen, ad nezwir s iseqsiyen yakan i yellan ɣur-neɣ, yiwen ɣef l'AADL. Ad nezwir meɛna weltma-tneɣ agi qbel, tenna-yak a ccix, nettat yewweḍ leɛfu Ṛebbi wergaz-is, mbeɛd amɣar-is. Amɣar-is asmi d-tedda ɣur-sen, tufa-d amɣar-is yemmut. Argaz-is mbeɛd yewweḍ leɛfu Ṛebbi. Tenna-d nekkini d tamuḍint, handicapée, ur ẓriɣ ara, d iḍarren-is i tt-sseqraḥen, ur tleḥḥu ara. Tenna-yak mbeɛd i lewsan-is, amacek akkenni ḥerrmen-tt deg wayen i d-ǧǧan akkenni argaz-is d umɣar-is n lerẓaq, sɛan xilla tzemrin, meɛna fkan-as ala rebɛa tzemrin kan, tenna-yak ɣef ṭṭerf n wasif, tenna-yak ma yella d lḥeqq annect-agi, fkan-iyi ḥaca n rebɛa-agi. Netta xilla uzemmur i sɛan. Ncallah. Ma yella d aseqsi-ayni, ɛla kulli ḥal, tameṭṭut i d-yeǧǧa urgaz-is, tettayal, ma yesɛa dderya. Yesɛa dderya. Ih, ma yesɛa dderya, tettayal tis tmanya deg wayen i d-yeǧǧa. Mačči d rebɛa tzemrin, niɣ d 10, niɣ d 50. D ayen yellan, ayen i d-yeǧǧa baba-tsen, ad ifreq lḥedd d warraw-is. Umbeɛd lḥeqq n urgaz-is d arraw-is ara t-iwerten. Ur ttayalen ara waytma-s ad t-awin. D arraw-is, ma yeǧǧa-d aqcic yakan, ur ttayalen ara akk waytma-s ad meslayen f lḥeqq n gma-tsen. Ma ur d-yeǧǧi ara aqcic, d tiqcicin kan, ad awin sin imuren, tameṭṭut-is ad tawi tis tmanya, u lbaqi ad yeqqel ɣer waytma-s. Ma yella ur s-fkin ara lḥeqq-is akken ilaq, tura ma yella tejmeɛ-as lɛuqqal deg taddart, yeɛni zemren ad atren deg lusan-ayni-ines, ad s-d-fken lḥeqq-is i warraw-is, d nettat, Allah ibarek. Ma yella ur atren ara, truḥ ɣer lɛadala mubacaratan, lqanun temmuged bac ad yeḍmen lḥuquq i yimawlan-nsen. Ur yettsetḥi ara bnadem bac ad iruḥ ad ixdem abrid n lɛadala bac ad d-yawi lḥeqq-is. Yeqqar-d lmatel: ما ضاع حق وراءه طالب. Lḥeqq ur yettḍiɛ ara ma yella bab-is yeṭṭalab di zzig-s. Lakin ma yella bab-is yessusem, isemmeḥ, yessusem, ad iḍiɛ. Ihi ilusan ur sɛin ara lḥeqq nutni ad s-d-fken niɣ ad s-kksen. Nutni ttayal lḥeqq-nsen deg baba-tsen, kul yiwen d acu i yettayal. Yernu tenna-yak amacek i ttɛayaren-tt, zeɛma i tuɣal ur tezmir ara, ur tesɛa ṣṣeḥḥa. Wid d Ṛebbi i t-id-ittaken, yenna-yas a win iṣeḥḥan, ḥader ad s-nehlak-d. Yeɛni ayen akka fagi yettɛayaren tameṭṭut n gma-tsen s lehlak-is, yezmer lḥal ad asen-d-ifk Ṛebbi akter-is. Xaṭer Ṛebbi yettɛaqab-d win ur nerḍa ara s lqaḍa Ṛebbi d lqader, u yettɛayar win imi d-ifka Ṛebbi lqaḍa u lqader, ad s-d-ifk ayen i s-d-ifka akken i winna akter. Ihi bnadem ad iḥader iman-is. Ulac win i d-yuɣen lehlak s yidrimen-is, niɣ s yiman-is. Ulac win i d-iwin lehlak i lbaden-is s yiman-is. D Ṛebbi i d-ittaken annect-a, d lebtila sɣur Ṛebbi subḥanu, nettat ma teṣber, tdewwa, texdem lesbab akken ilaq lḥal, Ṛebbi ad s-ifk lajer d ameqqran. Nutni daɣen ma yella ggumman ur rḍin ara, ttɛayaren tameṭṭut n gma-tsen s wayen i s-d-ifka Ṛebbi, yezmer lḥal ad sen-d-ifk Ṛebbi akter n wayen i s-d-ifka i tmeṭṭut n gma-tsen. Ilaq ad tuben ɣer Ṛebbi, u ad steɣfren, u ad ṭelben ssmaḥ deg tmeṭṭut-agi d warraw-is, u ad sen-fken lḥeqq n gma-tsen, uqbel ad ifat lḥal. Naɛam. Wagi d aseqsi. Ruḥ, sɛeddi-d qbel ihi tilifun, Hwari. Alu? Alu? Alu, ṣbaḥ lxir. Anɛam a weltma. Ṣbaḥ lxir, sɛiɣ aseqsi ma wejqeɣ aseqsi ɣef ccix. Maɛlic a weltma. Ṣbaḥ lxir a ccix, deg ibarek Rebbi deg tmital-ik. Ibarek fik a mmi, ɛeslama. Ah, yesselmek, dɛu-yaɣ-d wejqeɣ s lxir. Sɣur-wen, sɣur-wen, ncallah. Ncallah, ncallah. Ay bɣiɣ ad k-seqsiɣ d acu ad d-tiniḍ deg win i izedɣen deg yiwen uxxam. Snat n taytmatin, sin waytmaten, ur ttnitwayayen ara les escaliers. Win akka toujours yiwen i yettnitwayayen, en plus de ça, d-smiren aman ibsawen, nekkni ad nettbeɛ alamma d taksart. Mačči d lḥukm ad tt-id-ihdu Rebbi, ncallah. Ncallah. Saḥit a ccix, deg-s Rebbi lxir-ik, deg-s tmital-ik, ncallah. Saḥit a weltma, ad nernu yiwen useqsi, anɛam. Alu. Alu. Anɛam a weltma. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. بغيت نسقسي الشيخ عبد السلام. نعم. نعم، الخير. إذا كنت يما. Yettwafham useqsi-ines, axaṭer tilifun cwiya. Anɛam. Alu. Anɛam. Sɛiɣ yemma. Ih. Mbeɛd ixeddem zzit, yessexlaṭ zzit uzemmur d zzit n usangur. Wacu, ur fhimeɣ ara waydi. Ur yeṣfa ara mliḥ tilifun-ayni. A weltma. Alu. Di tazwara, biɛed ṛṛadyu-nnem, biɛed ṛṛadyu f tilifun. Tagi d tamezwarut. Ah, d'accord. Xezzer, ɛiwed-aɣ-d, tenniḍ-d yemma-m, acu tt-yuɣen? Gma, gma. Gma-m? Ih. Ixeddem zzit, ixeddem zzit uzemmur, Yeznuzu zzit. U yessexlaḍ zzit uzemmur akked zzit sangu. Mbeɛd yettaǧǧa-t ar berra. Acu yexdem di berra? Yettaǧǧa-t, yeznuzu-t. Yeznuzu-t di berra. Voilà. Mbeɛd teqqar-as d leḥram. Teqqar-iyi-d mačči d leḥram. Yerbeḥ a weltma, nefhem belli d aɣuccu i yettɣuccu di zzit. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ṣaḥit, tilifun-ines igerrez, meɛna d annect-agi i nefhem, a ccix. Ad nernu yiwen useqsi. Allô? Allô, ṣbaḥ lxir. Axir a gma. Slama. Bɣiɣ ad hedreɣ d ccix. Naɛam. Fadilat ccix, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir, slama. Selleɣ-ak deg tedwilin-ik, teqqareḍ-d, yeɛni, les passeports n lḥiǧ i ttnuzun akka d leḥram. Naɛam. Akka yella lḥal? Naɛam, ih. Umbeɛd, yeɛni, toujours tettsuba tidwilin-ik, ur thedreḍ ara, yeɛni, lmes'ulin ay ǧǧarayen akka deg-sen, d axxam n Rebbi. Aywa. Bɣiɣ, yeɛni, ad sen-tiniḍ belli kan annect-agi ur t-id-yenni ara Rebbi subḥanahu. Incallah. Yerbeḥ. D'accord, ṣaḥit a ccix, akka ɛin Rebbi. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ibarek fik a sidi. Tanemmirt. Uqbel ihi a ccix iseqsiyen-agi, wigi d aytmaten-nneɣ, nnan-ak a ccix, kra n win ara nseqsi di l'a'imma, amack-it taggara-agi regglen ɣef tririt ɣef useqsi-agi, tenna-yak l'AADL tura, d acu i d-yenna lḥal fell-as, u daɣen ma yella zemren mi ara xedmen listixara, wiyiḍ nnan-as xaṭi, imi iban belli d ayen n diri ur ilaq ara ad xedmen listixara. Donc l'AADL-agi amek akk iberdan-is, amek i ilaq ad xedmen? Incallah, incallah. Aseqsi amezwaru, zedɣen deg yiwen uxxam, umbeɛd ur ttemɛawanen ara f nnaḍafa n ssellem n uxxam, yeɛni la cage d'escalier. Yiwen kan i yettqamen s wannect-a, u yettabaɛ-d merra, ɣas ayen i yebɛed, yettabaɛ-d ttenḍif alamma d akessar. D acu ara wen-d-iniɣ, annect-a d ayen ur nlaq ara. Nekni, Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iɛellem-aɣ f nnaḍafa, f nnqa, iqqar-d deg yiwen n lḥadit: نظفوا أفنيتكم فإن اليهود لا تنظف أفنيتها. Inna-k ifergan-nwen d ubrid f ak-yesɛeddayem, ilaq ad t-tneqqim, ilaq ad t-tneḍfem, ur ttcebbihet ara ɣer Lyahud, ur nettneḍḍif ara iberdan-nsen d ifergan-nsen. Lakin tura, wi zik-nni, ma tura, tura tenɛakes laya, tura lḥayat-nsen axir n lḥayat-nneɣ. Nnaḍafa-nsen, nekni ur newwiḍ ara akk zdat-sen. Xaṭer iwacu? Nutni nɣeyyaren. Nɣeyyaren deg ihwah ɣer lɛali. Lakin nekni nɣeyyar deg lɛali ɣer yihwah. Walɛiyadu billah. Ihi f akka ara kem-d-iniɣ a mmi, tuca ara kem-d-iniɣ, ma tzemrem ad tqenɛem wiyi aytmaten-nwen ay lɛaila yiwet, lɛaila, mačči d iberraniyen. Ma tzemrem ad temseqnaɛem deg ugar-awen, Allah ibarek, ma ur tezmirem ara, kemmlet deg lxedma i txeddmem. Ayen kra n wayen n lewsex ara tekksem deg ubrid, kra n lada ara tekksem deg ubrid, d ṣṣadaqa. Ad tesɛum fell-as lajer d ameqqran. Yeqqar-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: الإيمان بضع وستون وقيل بضع وسبعون شعبة، أعلاها لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق. Yeɛni liman yesɛa 67 neɣ 77 n yiberdan, iḥricen. Win ɛlayen, win yesɛan azal, yesɛa lqima meqqret, ulac nnig-s, d la ilaha illallah. Wid yellan merra medden zemren-as, ulac win ur nezmir ara i wannect-a, d lewsex ara yekkes bnadem deg ubrid, ad yessizdeg abrid i seg teddu. U yeqqar-d deg lḥadit nniḍen: كل سلامى من الناس عليه صدقة، وأن تميط على الأذى عن الطريق صدقة. Win ara yekksen lewsex deg ubrid, ad yessenqi abrid f ay ttɛeddayen medden, ad yesɛu lajer n ṣṣadaqa. Ihi kunwi, kemmini kemmel lxedma-inem, kemmel nnaḍafa-inem, xdem annect-a i wudem n Rebbi, ncallah, Rebbi ad m-d-yefk lajer aglam d wagla-nsen. Yella yiwen n Ccinwa, wigi d Icinwaten, yenna-yak lemmer kul yiwen ad izzizdeg zdat wexxam-is, ad d-ibin akk ubrid zeddig. Anɛam, kul yiwen akka, kan. Akka, anɛam, ih. Anɛam, kemmel a ccix. Ma yella d gma-s ayini i yeznuzun zzit, yessexlaṭ-as zzit n nnabat d leḥram, wa d lɣecc. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yiwen wass deg ussan iruḥ ɣer ssuq, anda ttaɣen medden znuzun, yufa tackart, tackart teččur d nneɛma, teččur d irden neɣ d timẓin. Sufella akka tecbeḥ, tekkaw. Iger afus-is Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ad iẓer d acu i yellan din. Yufa seddaw lqecra-nni usawen, seddaw cceqqa-nni usawen i d-isbinen akkenni, yebzeg, mačči kif kif. Yefqeɛ. Yesteqsa bab n sselɛa-nni, yenna-yas: "D acu d akka?" Yenna-yas: "A Rasul Allah, d ageffur, d lgerra i t-isbezgen." Yenna-yas: "Iwacu tɛelleḍ ara sufella, ẓran medden? Iwacu teffreḍ s win i k-iwen? Wagi d lɣecc." Yekker yefqeɛ, iteddu deg ubrid, yeqqar-as: "من غشنا فليس منا." Win ara ixedmen lexdeɛ deg ssuq-nneɣ, deg lbiɛ u ccra-nneɣ, ata-yen ula d nekkni ad nettberri deg-s, mačči d agla-nneɣ, mačči d gma-tneɣ. Win ara yesxelṭen ayefki d waman, win ara yesxelṭen tamemt taḥrurt d tamemt n sskeṛ, win ara yesxelṭen zzit aḥrur n tzemmurt d zzit yellan d agla n nnab, merra qqaren-asen iɣeccacen, ixeddaɛen, ikeddaben. Ayen akkenni i d-ttawin d idrimen, d ẓẓur, d ssuḥt, والعياذ بالله, d times ara ten-iččen. Ma yella ur ttuben ara ɣer Rebbi, ur beṭṭlen ara deg lxedma i xeddmen akka, ur sen-semmḥen ara wid ixedɛen yakan, ilaq ad ṭelben ssmaḥ deg wid ixdeɛ. Kra win i yuɣen fell-as zzit-agi i yettwaxelṭen akka, ilaq ad iḥewwes fell-as, ad iṭleb seg ssmaḥ. Ma ur ixdim ara akka, ata-yenni ddneb d ameqqran. Wa yeqqaren-as lɣecc, nniɣ d Nnbi صلى الله عليه وسلم yettberra deg win ixeddmen lɣecc, yeɛni yessufeɣ-it deg ṛṛeḥma-ines, deg ṛṛeḥma n Ṛebbi subḥanahu. Ad t-id-ihdu Ṛebbi, yehdu-yaɣ-d, ncallah. Ma yella d lmes'ulin i yeznuzun lǧawaz n ṣṣafar n lḥeǧ, nenna-d ur iǧuz ara lbiɛ n ddafatir n lḥeǧ. Wi ddewla texdem-iten-d, texdem-iten-d ɛla ḥsab lkuṭa, yeɛni nnaṣ, yeɛni lɛaded, xaṭer win i yetḥekmen deg lɛaded-ayi mačči d nekkni, mačči kul ta tamurt d nettat i d-iḥedden i cceɛb-is, kul aseggas Lezzayer tesɛa 40 imelyan, ad tceyyeɛ 40,000. Mačči d Lezzayer i d-ixedmen annect-a. D ddewla i yeldin tiwwura, medden keččmen ɣer din xeddmen lḥeǧ, d nettat i d-innan belli nekkini ur zmireɣ ara lǧmiɛ win isreɣben deg lḥeǧ ad t-id-steqbleɣ, u ad t-zedɣeɣ, u ad t-ɛeyceɣ. Alukan ad teldi tiwwura, lǧmiɛ win isɛan rreɣba ad ikcem, ulac da nettɛell, ula anda zedɣen, ulac d acu ara ččen. Ɣef wakka tenna-d, nekki zemreɣ ad refdeɣ deg lmuslimin yellan deg ddunit merra, kul 1,000,000, 1000. 1000 i 1,000,000. Ddewla tesɛa 40 melyun, tenna-d 40,000. Tura lǧawaz-agi ad taɣeḍ akka, niɣ ad tezzenzeḍ, meɛnaha sennig 40,000-nni. Atan teffɣeḍ deg lqanun yellan lettifaq gar ddewla d ddewla. Wa lettifaq-agi d lɛahd. Ṛebbi yeqqar: "وأوفوا بالعقود، وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا." Yeɛni atan yeffeɣ deg lwafa. Ma yella, meɛnaha ur tewwiḍ ara 40,000, texdem 88,000, 2000-nni teǧǧa-ten i lǧawazat-ayini, teǧǧa-ten, yella tesɛa ddewla, tesɛa d acu, f acu n ssebba i texdem akka? Tesɛa matalan lmes'ulin, tesɛa lmerḍa, tesɛa, yeɛni tesɛa wid imi theyya lǧawazat-ayi. Ma yella yiwen yesɛa lmeɛrifa, anda d-ffɣen lǧawazat, yewwi-d 10, 15, yallah ad ten-izzenz, wagi d leḥram fell-as. Ayen ara yawi akkenni d lexdeɛ, d askiddeb, yezzenz ayen ur nlaq ara ad yenz, imugg-d baṭel. Ddewla tefka-t-id, tefka-t-id baṭel. Ur t-id-tefki ara s yidrimen. Wagi d lexdeɛ, mačči d ayen yellan n ttijara. Ttijara deg lǧawazat n lḥeǧ, mačči d ttijara, d leḥram wannect-a. Yeqqim lmes'ulin ay ixeddmen akka, ad ten-id-ihdu Ṛebbi. Ɛla kulli ḥal, ddewla-nneɣ, lḥemdulillah, aseggas ay iɛeddan akka, teldi tteḥqiq deg wannect-a, tekcef-d xilla wid ixeddmen akka, u tɛuqeb-iten, yeɛni s leḥkam ilaqen. U di lemtel, a ccix, ma ur d-ɣliɣ ara di lqurɛa, bɣiɣ ad ruḥeɣ lḥiǧ, yella win ara yi-iɛiwnen ad iḍebber lpaspuṛ, meɛna mebla idrimen, mebla. Winna maɛlic d leḥlal. Yerbeḥ. Ma yella ḥedd i k-d-iwwin lpaspuṛ mebla ma yekkes-it-id i lɛebd nniḍen, mebla ma yexdeɛ lɛebd nniḍen, yeskaddeb fell-as, yefka-as-t-id d leḥlal, yefka-yak-t-id i kečč d lehdiya, d leḥlal. Ma yella d sakanat ɛadl, sakanat ɛadl, ḥaqiqatan, qbel akka, lɛulama nnan-d, a wlidi, Nnbi صلى الله عليه وسلم yenha bac ad nexdem leɛqed seg sin leɛqud. Ilaq ad nexdem kan yiwen n leɛqed. Ɛaqd ccira. Nekkni lekra d leḥlal, lbiɛ d leḥlal. Walakin ur nezmir ara ad nejmeɛ leɛqed n lbiɛ d leɛqed n lekra. Wayi d ajmaɛ n sin leɛqud deg yiwen n leɛqed, Nnbi صلى الله عليه وسلم yeqqar: "لا عقدين في عقد، لا بيعتين في بيعة." Ilaq ad t-id-rren yiwen n leɛqed. Ilaq ad yili yiwen n leɛqed. Wayi akka yella zik, yeɛni uqbel akka. Tura, lḥemdulillah, هيئة الفتوى n وزارة الشؤون الدينية D kra n lmacayix i ixedmen lijtihad, keyfen lɛamaliya, nnan-d a wlidi, lɛeqd-nni n lekra ulac-it. Nekni qqar tura lɛeqd n lbiɛ berk. Iwacu? Nniɣ-ak axaṭer lɛeqd-nni n lekra mačči d lekra i tettḥewwis. Kečč i tettḥewwiseḍ qqaren-as ɛeqd listiṣnaɛ. Yeɛni yiwen yeḥdaǧ lḥaǧa, ad iruḥ win yesɛan ṣṣenɛa, ad s-yini xdem-iyi-d lḥaǧa leflaniya, ad k-d-xellṣeɣ s teqsiṭ, s wakka d wakka, cwiya cwiya. Wayi d leḥlal. Fakka atayenni, yekcem, yeɛni yeffeɣ-d tura lfetwa i d-iqqaren yeǧuz bnadem ad yaɣ sakanat ɛadl, ṣiɣet lijar lmuntahi bittemlik. Yeǧuz, d leḥlal. Ad ken-iniɣ a wid iseǧǧlen iman-nwen, a wid imi, yeɛni tṣaḥ tmezduɣt-agi, d leḥlal, ad ibarek Rebbi deg-wen, ncallah, ad iweffeq Rebbi. Semmeḥ-iyi, axaṭer diɣen nnan-ak, isem-is, mi ara d-taɣeḍ lḥaǧa s teqsiṭ, nnan-as d leḥram. Meɛna lecki, ma nella ddewla, ssakan-agi d ayla-s, yeɛni tamezduɣt-agi d ayla-s. Ma tebɣa ad tezzenz s teqsiṭ, d ddrewa-ines, yeɛni tesɛa lḥeqq. Biɛ bit-teqsiṭ, ama d ddewla, ama mačči d ddewla, ǧayez, yeǧuz. I wagi nniɣ-t-id lemtel, yeɛni. Lbiɛ bit-teqsiṭ yeǧuz, ddewla tebɣa ad tezzenz s teqsiṭ, lakin teqsiṭ-nni tsemma-yas lijar, xaṭer tqedder, yeɛni, acḥal i yezmer umdan ad ixelleṣ i ccher, lmudda deg wayeg ara ixelleṣ lqima n ssukna, tɛell-d ayen imu teqqar lijar lmuntahi bittemlik, yeɛni tsemma-yas lijar, nsan d lbiɛ fi lḥaqiqa, biɛ bit-teqsiṭ. Meɛna mi nuɣal ar lpursantaj-nni, ulac lpursantaj. Yettwakkes? Yettwakkes lpursantaj. Xaṭer annect-agi mazal seqsayen, ihi tura tenniḍ-asen dakken yettwakkes wannect-nni, u leɛqed, sin leɛqud yuɣal d yiwen leɛqed. Voilà, lpursantaj n lfayda, d acu, uqt i ttawḍen ɣur-s, ttawḍen ɣur-s win ur nesɛi ara idrimen ad d-irṭel deg lbanka. Lfayda tettawi-tt lbanka, mačči d lwakalat ɛadl. Leḥram deg lfayda ara tefkeḍ i lbanka mi k-terṭel. Ma terṭel-ak-d 100, ilaq ad s-terreḍ 100. Wayi d leḥlal. Ma terṭel-ak-d 100, terriḍ-as 101, d leḥram. Ur yeǧuz ara. Wayi, كل قرض جر نفعا فهو ربا. Tura ihi la'imma-nneɣ sewwan lweḍɛiyya, d ayen zemren medden. Sewwiya, ncallah, ad ken-d-iniɣ, ad ken-ibarek Rebbi, u ad ibarek Rebbi deg tmezduɣt-nwen, deg cci-nwen, ncallah. Ncallah. U daɣen-nni yella yiwen, ad nini, walaw ftarḍna, yeɛni, supposons, akken qqaren Iṛumyen, belli yeqqim d leḥram, mazal d leḥram. Lakin yiwen ur yesɛi ara anda ara yesdari arraw-is. Ulac, ur yesɛi ara tamezduɣt. Yesɛa, yezdeɣ deg uberrak, ulac merra d aberrak-nni, yezdeɣ deg kra akka, yessekra kul ccher, iqqar-as bab uxxam, ffeɣ fell-i, ffeɣ fell-i, ffeɣ fell-i, ur anda ara iruḥ. Ulac anda ara iruḥ, wa yeqqaren-as muḍṭer. Yeɛni ṣaḥib ḍarura, walakin ḍarura kul yiwen yesɛan, yessen ḍarura-ines d acu-tt. Ulac yiwen ad iqedder ḍarura i wayeḍ-nni. الضرورة تقدر بقدرها, u Rebbi yeqqar deg Lqur'an: فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه. والله الموفق. Akid, mazal bes lxir. Nɛeddi ɣer isawalen n tilifun. Alo? Alo. Anɛam, a weltma. Lxir fell-awen. Xir lɛafya. Lxir a ccix. Ɛeslama. Amek i tettiliḍ? Lḥemdulillah. Anɛam, a weltma, aseqsi. Yallah. Nekkini a ccix zewǧeɣ-id d yiwen. Nexdem kan lfatiḥa, mbeɛd ccɣel ikellex-iyi. Mi wwḍeɣ ɣur-s, ssmana kan akka neɛqel, yuɣal ur yeɛqil ara akid-i. Mbeɛd ruḥeɣ s uxxam-nneɣ. Lameɛna ur yi-d-yebri ara, ad iɛawed zzwaǧ. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad ɛawdeɣ zzwaǧ ula d nekk akkagi neɣ amek. A weltma, imi tzewǧeḍ, yaxi txedmeḍ lfatiḥa, llan cchud. Yerbeḥ. D aya, ccix? Naɛam. Ṣaḥ. Yerna bɣiɣ ad k-fkeɣ asteqsi ɣef memma, a ccix. Naɛam. Tesɛa 90 sna deg leɛmer-is. Cḥal? 90. 90 sna. Allah ibarek. Tella tettenkar ar lefjer, tura teqqar, nesbeɣ ar ccix, ttgamiɣ dikra, teqqar, acu leḥkem deg wannect-agi? Ncallah. Ṣaḥit a ccix, bɣiɣ ad tfehmeḍ tura zeɛma ma zemreɣ ad ɛiwdeɣ zzwaǧ neɣ. Tura ad kem-ǧawbeɣ, s tɣer lidaɛa, s tɣer ṛṛadyu, ad kem-ǧawbeɣ, ncallah. Ṣaḥit. Ṣaḥ. Ad nɛeddi ar usiwel nniḍen, anɛam. Alo, sslam ɛlikum. Wa ɛlikum ssalam. Sɛiɣ un useqsi, seg gma deg Fransa, ixeddem dans une entreprise. Umbeɛd, parmi les avantages, imtiyazat l'entreprise-nni, ttaken-asen des chèques, des chèques voyage, des chèques culture, ad soit ad aɣen seg-sen les billets de voyage, neɣ les livres, neɣ. Bṣeḥ les chèques voyage-agi, ttxelliṣen par exemple un chèque zik 600 euros, est-ce que 200 euros, ad zik chèque-nni? Est-ce que la تعتبر ربا؟ Tura ad kem-jawbeɣ. Ṣaḥa, بارك الله فيكم. Ṣaḥit a weltma. Ana aseqsi nniḍen, allô? Ad hedṛeɣ a Ccix Ɛebdeslam. Allô, i d-isel, anɛam. السلام عليكم a Ccix. عليكم السلام. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma deg tedwilt i txeddmeḍ akka. Ibarek fik a sidi. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ, sɛiɣ yiwen usteqsi f zziyarat n uqber. Anɛam. Yemmut uqcic, ça fait pas longtemps, ça fait 15 n yum, il est jeune. Yerḥem Rebbi. Tameṭṭut-iw tebɣa ad truḥ, nekk ggumaɣ-as. Nniɣ-as timeqbert, nekk selleɣ-ak-d a Ccix, ttḥibbiɣ ad k-d-sleɣ. Nniɣ-as timeqbert xaṭi, ur ttruḥ ara ɣer tmeqbert. Voilà. Tura k-jawbeɣ. Ruḥen ass amenzu. Umbeɛd ggumaɣ-as, nniɣ-as ur ttruḥ ara. Akka? Anɛam, tura k-jawbeɣ. Sɛiɣ aseqsi wis sin. F lejnun a Ccix, win yesɛan lejnun, d acu i d-iwa ad ixdem yiwen bla ta tikkes? Wagi d aseqsi a gma? Anɛam? Wagi d aseqsi? Anɛam, ih. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, wa ken-iṣebber Rebbi. Ṣaḥ. Wagi d aseqsi-nni a Ccix. Ncallah. Aseqsi amezwaru, tezweǧ s lfatiḥa berk. Umbeɛd temsefham d wergaz-is, truḥ-d ar uxxam baba-s. Netta iɛawed zzwaǧ, nettat teqqim tɛelleq. Ama tezmer ad tezweǧ, ur tezmir ara ma tezweǧ tberka. Ilaq ad ilin inebran. Xaṭer nettat truḥ-d ɣer uxxam baba-s, mebla ma yebra-yas. A wi yufan, i tilaq teqqimeḍ deg uxxam n wergaz-im, wa tjemɛem lɛuqal, lɛaila-inem d lɛaila-ines, imma ad iɛqed ad teqqimeḍ d tameṭṭut-is armi tellam ass-a, wa imma ad ibru gar ccuhud, yeɛni ad truḥeḍ ad d-awin sin ccuhud, niɣ tlata, niɣ rebɛa, niɣ kada, ɣer baba-m kemmini, yeɛni lwali-inem, ad d-inṭeq s inebran, bac akken ur teqqimeḍ ara, tɣamiḍ ara, tɛewqeḍ, tɛellqeḍ. Ur telliḍ d tameṭṭut n wergaz, ur tezmireḍ ad tezweǧeḍ d wergaz nniḍen. Rebbi yeqqar: "لا تذروها كالمعلقة". Ihi wayi ur ilaq ara. Nekk akka i ken-d-qqareɣ belli ayen akken i d-texdem Wizarat Ccu'un Ddiniya, ttaɛlima-nni i yestenya akken lwazir n Ccu'un Ddiniya amezwaru, belli ur ilaq ara ad txedmem lɛeqd n ccreɛ, lɛeqd n lfatiḥa, uqbel ad yili livre de famille, uqbel ad yili lɛeqd lidari, d wayi d lḥikma. Axaṭer daki i iḍemnen lḥuquq. Tura kemmini ass-ayi, argaz-ayi iɛewweq-ikem, netta iruḥ yezweǧ axaṭer ur yesɛi ara, ur t-id-ṭṭalaben ara deg-s la signature-im, axaṭer ur yesɛi ara lɛeqd, ulac livre de famille. Yeɛni l'extrait de naissance-is yeffeɣ-d nḍif belli ur yezwiǧ ara, iruḥ yezweǧ. Kemmini ur tezmireḍ ara ad tzewǧeḍ, ɣas l'extrait de naissance-im ulac deg-s argaz, lakin ur tezmireḍ ara ad tzewǧeḍ axaṭer aql-akem deg ddemma n urgaz, deg yiri n urgaz akken qqaren nekni. D leḥram bac akken ad tzewǧeḍ. D acu ara txedmeḍ? Ilaq ad truḥeḍ ad txedmeḍ lqaḍiya, madam akken i testeqsaḍ, tenniḍ-as belli llan ccuhud mi temzawaǧem, ḥaqiqatan, ad txedmeḍ lqaḍiya ɣer lɛadala, wa tawiḍ ccuhud i iḥeḍren ass amezwaru deg zzwaǧ-nwen, lɛadala, imar-nni ad tessiǧel zzwaǧ, ad tessiǧel-it belli atan flan yuɣ flanta, wa ad tesder lḥukm n inebran. S wakka, ad teffɣeḍ deg lɛedda-inem. Mbeɛd mi ara tesder lḥukm, ad txedmeḍ lɛedda-inem, mi tfuk lɛedda, ad truḥeḍ ad tezweǧeḍ flan. U daɣen leɛqed-agi ad tt-iɛiwen ma yella tɛawed zzwaǧ, xaṭer imahat ur yumin ara d akken texdem lfatiḥa neɣ. Afag, hada huwa. Yeɛni leɛqed-agi ad yeḍmen lḥeqq-is. Ad yessizdeg tirect-in. Voilà. Ma yella d tamɣart yesɛan 90 sna deg leɛmer-is, Allah ibarek. Ma ca Allah. Iṭewwel Rebbi leɛmer-is, wa iṭewwel Rebbi deg leɛmer-is, ncallah. Ncallah. Tettẓalla, tella tettẓalla lefjer, tura ur tsell ara, teqqar ur d-tekker ara ɣer lefjer. Yessi-s niɣ arraw-is, ilaq ad tt-id-ssekren weḥda weḥda. A yemma, atan idden lefjer, kker ad nẓall. Mačči nettat kan ara iẓẓallen lefjer, it uxxam akk ttawsayen ad ẓẓallen lefjer. A lukan it uxxam akk ad d-kkren, wa d-ssekkren yemma-tsen yid-sen, ad tekker. Lakin mi tufa iman-is weḥd-s, tekker-d weḥd-s, tettẓalla weḥd-s, teɛdez mɛa temɣer d lɛejz yellan deg ṣṣeḥḥa-ines, teqqel temmukes f lefjer. Lefjer yiwen ma yella igen, ḥaqiqatan iɣleb-it yiḍes, ur isell ara i ladan, ulac fell-as litm. Lakin ma yella yiwen yeddukel-d yesla i ladan, ur ikkir ara ad iẓẓal, ama deg leɛmer-is 90, niɣ 100, niɣ 10. Sɛan litm. Fakka kunwi ma tebɣim lxir i yemma-twen, tebɣim-as nnfeɛ, tebɣim-as, yeɛni, ur tt-nṭerra ara ɣer Rebbi, mi d-kkren yiwen deg lɛaila ad iẓẓal lefjer, ilaq ad isekker wiyiḍ nniḍen, u ad isekker xaṣṣatan yemma-s ayni. Nettat tettẓalla, mačči ur teǧǧi taẓallit akkit. D acu kan, ur tekker ara ɣer lefjer deg lweqt-is. Sker-itt-id, heyyi-as-d aman iḥman, heyyi-as-d ttawil ilhan, akka ncallah ur tɛeddez ara, wa tekker, wa teẓẓal, wa tesɛut lajer, wa kem-tedɛu s lxir. Ma yella d gma-s yellan deg Fransa, umbeɛd dinna ttaken-asen deg ccarika belli ṣṣukuk, akken qqaren nettat les chèques, ad yaɣ billet n ṭṭyara, niɣ ad yaɣ l'essence, niɣ ad yaɣ kada, lakin ccak-nni yettaɣ-it-id s lqima yellan munxafḍa, yeɛni lqima terxes, bac ad yerbeḥ ayen yellan iɛlay, wayi leqmar. Wayini d leqmar. Tura ma yella ccarika tenna-k nekkini ttmudduɣ lminḥa, nisba-ines matalan 80%. Bṣeḥ 20% axeddam ad tent-ixelleṣ. Lminḥa tettak-d 80%. Akka, semmi deg lɛeqd lminḥa 80%. Bṣeḥ cci ara s-d-tefk yeswa 100%. Ixelleṣ netta 20%-nni. U mačči yeɛni d lḥila i yexdem bac ad yestefad s 80%-nni. Ur yesɛi ara nniya bac ad ixelleṣ 20 u ad yawi 80. Wayi mačči d leqmar, iḥell. Bṣeḥ ma yella ulac littifaq-ayi, u netta ixelleṣ drus bac ad yawi aṭas, wayi d leqmar, d leḥram. Ma d zziyara n tmeqbert i tmeṭṭut, yemneɛ tameṭṭut-is bac akken ur tẓur ara timeqbert, mi temmut yelli-s, ad tt-yerḥem Rebbi. Wellah, ayen i texdemt akka ur ilaq ara. Ṣaḥiḥ, tameṭṭut, yenna-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: لعن الله زوارات القبور. Yeɛni Rebbi ilɛen tameṭṭut yettkettiren deg zziyara n tmeqbert. Ṣṣbeḥ tameddit, anda tedduḍ a flanta deg tmeqbert, ansa tekkiḍ akka flanta deg tmeqbert. La, wayi ur iǧuz ara. Lakin zziyara ara iẓuren merra yiwet nnuba deg ccehr, yiwet nnuba deg 20 yum, yiwet nnuba deg cehrayen, wayi iǧuz. Xaṭer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg lḥadit i ɣ-d-inna: كنت قد نهيتكم عن زيارة القبور ألا فزوروها فإنها تذكركم الآخرة. U deg rriwaya nniḍen: فإنها تذكركم الموت. Akken i teḥdaǧ kečči d argaz ad tẓureḍ timeqbert bac ad temmektiḍ lmut, i teḥdaǧ tmeṭṭut ad tẓur timeqbert bac ad temmekti lmut. Fakka deg lḥadit-ayi umekti n lmut, ur d-yenni ara Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam tulawin xaṭi ur ttẓurunt ara, d irgazen kan. La. كنت قد نهيتكم، كم هذه d lǧemɛ, yejmeɛ tulawin d irgazen. ألا فزوروها فعل يدل على الجماعة، yeɛni yedullu ɣef lǧemɛ, f pluriel. Tam argaz d tmeṭṭut kecmen dinna. Fakka zziyara i wagi d-yumer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tecmel argaz, tecmel tameṭṭut. Yeqqim tameṭṭut, lḥadit nniḍen yenna-k زوارات، لعن الله زوارات القبور, tameṭṭut iḥedded-as-d, yenna-yas ur tettkettiret ara deg zziyara. Argaz ɣas ma kul ass yettruḥu ɣer tmeqbert, maɛlic. Lakin tameṭṭut ilaq ur tettruḥ ara daymen, daymen. Ad truḥ tikkelt deg zzman, bac akken ad temmekti lmut, u ad tedɛu i lmeyytin-nni s ṛṛeḥma d lmeɣfira, walaw kan ddeɛwa, yeɛni dduɛa i lmeyyit, mačči d ccerṭ alamma d timeqbert bac ad tedɛu. Mulac ur iqebbel ara Rebbi dduɛa, niɣ ur yensafaɛ ara lmeyyit. Lmeyyit tzemreḍ ad s-tedɛuḍ, aql-akem deg uxxam-im, niɣ aql-ak deg uxxam-ik, tzemreḍ ad s-tedɛuḍ anda s-tedɛiḍ, dduɛa-inek ad tenfeɛ-it. Ṣṣadaqa anda tṣeddqeḍ, ṣṣadaqa-nni ad tenfeɛ-it. Ihi s wakka ara ad ken-d-iniɣ, ncallah, ad iqbel Rebbi fell-aɣ d fell-awen. Ma yella d win yesɛan lejnun, d acu ara yexdem bac akken ad yekkes annect-nni f lbal-is? Ruḥ am ɣer rraqi, wid ixeddmen rruqya. Nekkini ur zmireɣ ara ad k-d-iniɣ, yeɛni, ur sɛiɣ ara ṭṭariqa muɛeyyana, ur ssineɣ ara annect-a, ur kcimeɣ ara deg-s, walakin ruḥ ɣer wid ixeddmen rruqya, llan lmacayix lɛali, neḍfen ɣer Rebbi subḥanahu, xeddmen rruqya ccerɛiyya, ruḥ ɣur-sen, ncallah, ad k-ɛawnen, ad k-d-inin d acu ara txedmeḍ, niɣ nutni ad k-ɛawnen s rruqya, ad k-icfu Rebbi, ncallah, deg wannect-a. Semḥ-iyi, a ccix, fehmeɣ, semḥ-iyi, fehmeɣ gma-tneɣ ahat imi lǧerḥ mazal-it d ajdid, yettagad ad truḥ ar dinna ad tettru kan, neɣ d annect-agi ahat i yebɣa, imi yebɣa. Mumkin annect-a, ɛla kulli ḥal, yebɣa ad yemneɛ tameṭṭut-is, yeɛni, deg lmaḍerra, alamma tettu cwiya, alamma yejji lǧerḥ, maɛlic. Ad iqbel Rebbi, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad nẓer isawalen nniḍen. Alo? Maɛlic, iruḥ usiwel. Lmeɛḍila d-yas usiwel nniḍen. A ccix, gma-tneɣ, ini, yerbeḥ, ruḥ, sɛeddi-d awal isawalen. Alo. Anɛam, a weltma. Axir. Axir. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ ccix. Anɛam. Nekkini sɛiɣ lehlak deg uḍar-iw. Isma iḍar-iw, isma ixef-nni sɛad deg kra, ccɣel iqcem. Mbeɛd nekki bɣiɣ ad ẓalleɣ, ur zmireɣ ara ad ɛekreɣ ɣef tecrat-iw. Yerbeḥ. Ih, tma bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ amek tezdeɣ ad ẓẓallen bla ma ɛekkaɣ, tma bla ad sendeɣ fell-as. Incallah. Yerbeḥ. Akka, ṣaḥa, ḥbab. Nselmek, ad nẓer asiwel nniḍen. Allô? Allô, salam ɛlikum. Wa ɛlikum salam wa rahmatullah. Ya ccix, bɣiɣ ad k-id-sseqsiɣ yiwet n lameṛ. Naɛam. Ma ulac aɣilif, i d-ɛelqeɣ kan s tedqiq. Akken ɛyal-iw. Tura nekkini ẓriɣ, snin akka yid-s, yettẓalla, yeggul, yettẓumu, yeggul, ixeddem akk ddin. Mi beṣṣeḥ iḥrem-iyi si dderya. Mi s-nniɣ acimi i txedɛeḍ akka, netta yesɛa arraw-is. Mi s-nniɣ acimi i txedɛeḍ akka, temẓi-w kulli ad truḥ akken akka, ur nekk lɛaqiba-iw, ilaq ad txemmeḍ amek, iqqar-am déjà la retraite, ad tɛiceḍ yid-s. Yerbeḥ a weltma. Ihi mbeɛd dinna, nekkini daɣen deg uxxam ur thennaɣ ara. Safi kan d netta iḥrem-iyi, kuḍ ad d-ggreɣ weḥd-i. Mbeɛd netta, mbeɛd, i leɛnayt-ik. Mbeɛd sinna, uɣaleɣ ṭṭarifeɣ seg-s iman-iw. Qqareɣ-as amek keččini tettẓallaḍ, teggad Rebbi, mbeɛd dinna iṭalab-iyi-d lmuḥal. Yerbeḥ a weltma. Iṭalab, lmuḥal i yi-d-iṭalab. Aseqsi-inem yettwafham, yak? Tura kem-cem. Nefhem aseqsi-nnes weltma. Aha. Allô? Allô? Anɛam. D leɛnaya bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Anɛam, ad k-isel. Ma tesɛa ḥaca ur teddi ara deg 40 yum, acḥal i tezmer ad ternu bac ad teẓẓal? Incallah. Tura kem-cem. Ṣaḥa. Yerbeḥ a weltma, ṣaḥit. Wagi d aseqsi wis tlata, ad nuɣal ihi ar useqsi-nni, nniɣ-ak, gma-tneɣ, yenna-yak d akken lbenyan-agi, yeɛni lbenyan akk, ḥseb, acki lɛebd mačči d netta i yebnan axxam-nni, yenna-yak, bayt lxala, yak, ḥaca samɛin, yenna-yak dima yettqabal lqebla. Yenna-yak, ayɣer tura la'imma-nneɣ diɣenni ur d-rennun ara diɣen lfetwa nniḍen, ad sen-inin d akken ad ttɛaraḍen amek ara ttqaɛiden lbenyan, i wakken les toilettes, ḥaca samɛin, ur tettqabal ara lqebla, i wakken ad tt-bnun, yeɛni, akken nniḍen. Yenna-yak acu ad d-tiniḍ deg wannect-agi? Incallah. Aseqsi amezwaru, tehlek deg uṭar-is, ur tezmir ara ad terkeɛ neɣ ad tekki ɣef tgecrirt-is, amek ara texdem bac akken ad teṣṣal lewqat-is, u nettat tettẓalla? Ḥaqiqaten, taẓallit d lferḍ. Ur iǧuz ara i wemdan ad iǧǧ taẓallit. D leḥram, akken ibɣu yili wemdan, d leḥram ad iǧǧ taẓallit. Walakin Ṛebbi yeqqar-d: "لا يكلف الله نفسا إلا وسعها." Yeɛni, Ṛebbi ur yettkellif ara amdan siwa s wayen imi yezmer. Yezmer ad iẓẓal s ibeddi, ad iẓẓal s ibeddi. Ur yezmir ara ad ibedd, ad iẓẓal s iɣimi. Ur yezmir ara ad irkeɛ, ad iwehhi kan akka, s lewhi. Ur yezmir ara ad ittekki ɣef tgecrirt-is, ad iẓẓal ɣas f ukursi. Beṣṣeḥ ur yettaǧǧa ara taẓallit. Ɣas f ukursi. Ur yettekki ara ɣef tgecrirt-is, ur tt-iṭebbiq ara mliḥ, ad iẓẓal, lakin ur tt-yettaǧǧa ara. Ɣas ad iṭleq aṭar-is, yeɛni ur t-ikerref ara, lakin ad iẓẓal. Ihi akken tzemreḍ a mmi, ẓẓal. Ur ttaǧǧa ara taẓallit-im, ad iqbel Ṛebbi, ncallah. Ur kem-icfu Ṛebbi deg wayen i tenhalakt. Ma d argaz-is i tejwej yis snin aya, iḥrem-itt deg dderya, nettat tebɣa ad tesɛu dderya, ad tesɛu lwens deg ddunit, lakin netta yenna-yas xaṭi, ulac annect-a. Nettat teṭṭalab dderya, ɛla asas ma teɛnu ur teḍiɛ ara deg lḥayat-is, netta yenna-yas mara ad iṭewwel Ṛebbi leɛmer-nsen i snin, ncallah, mara mmteɣ ad tesɛuḍ la retraite-iw, yis ara tɛiceḍ. D Ṛebbi i yettɛeyyicen. Mačči d dderya i yettɛeyyicen, mačči d la retraite i yettɛeyyicen. Tiyini d lesbab. Ɛla kulli ḥal, bnadem, lweqt i ilaq ad ixdem ssabab, ad iddem ssabab-nni ad t-ixdem, ilaq fell-as ad ixdem. Axeddam, ilaq ad yesɛu lxedma ara s-iḍemnen, yeɛni, akken i qqaren, lɛizza u lkarama. Ma yella d tameṭṭut, tuɣ argaz, ur yebɣi ara ad d-ternu dderya, lukan annect-a yella d ccuruṭ gar-awen asmi temzawajem, kemmini tuɣeḍ argaz, tɛelmeḍ belli yesɛa dderya yakan. Netta yuɣ-ikem ɛla asas yefreɣ deg tmeṭṭut, yeɛni ma temmut niɣ tennebra, ur neɛlim ara, ur d-nenni ara amek. Kemmini tmeẓẓiyeḍ, netta iɛac ddunit-is, yesɛa dderya. Akken ass amezwaru mi temlalem, temserḍam, ilaq ad yili ccerṭ gar-awen. Nekkini bɣiɣ ad sɛuɣ walu kan yiwen deg dderya, taqcict neɣ taqcict, ad ttwanseɣ yis deg ddunit. Netta ma yella yeggumma, yenna-yam nekki la taqcict, wala aqcic, wala yiwen, wala azgen, ad azgen ay s-nmaǧ azgan, imar-nni tebɣiḍ ad tqebleḍ, aql-akem tɛelmeḍ s ccerṭ-is, Ur tettɣamiḍ ara kul ass nekk i bɣiɣ, nekk i bɣiɣ, nekk i bɣiɣ. Yella ccerṭ gar-awen. Ma yella kemmi tcerṭeḍ, netta yeqbel ccerṭ-im daɣenni, ur yesɛi ara lḥeqq ad kem-iḥrem. Ur yesɛi ara lḥeqq ad kem-yini ur tseɛɛuḍ ara kemmi dderya. Ɣas tesɛiḍ dderya d tmeṭṭut nniḍen, tameṭṭut ḥaytu kant, daiman tettmenni ad tesɛu dderya, ad tettwennes yes. Tettmenni ad tetḥeqqeq l'umuma. Rebbi mi d-ixleq taqcict, ixleq-itt-id ad temmug d tayemmat. Ula d tiqcicin mi ara tturarent, akken qqaren zik tixxamin, tturarent belli atan d tayemmat, d tajiddat, ila axirih, yeɛni ur tzemreḍ ara ad tɛakseḍ lfitra. فطرة الله التي فطر الناس عليها. Ur ilaq ara wannect-a, ur xeddem ara ttaɛessuf, ur xeddem ara ḍḍulm. Tesɛiḍ dderya, Rebbi ad ten-iṣleḥ, ncallah. Ɣas tayi d tameṭṭut-ik meẓẓiyet, tebɣa ad tesɛu lwens, ur ttḥerrem ara walu kan yiwen niɣ sin. Ad tesɛuḍ lajer d ameqqran, ma tlebbad rreɣba n tmeṭṭut-ik, ad tesɛuḍ lajer d ameqqran. Xaṭer argaz d tmeṭṭut mi mzawajen, ilaq ad mqadaren, ilaq ad mmiḥtaramen, ilaq wa ad iqeṭṭu lḥaǧa n wa, wa ad ixdem lmejhud-is bac akken ad isɛed win aḍnin. Nettat ssaɛada-ines deg dderya, efk-as dderya. Eǧǧ-itt ad tesɛu dderya. Yeɛni efk-as lidn, ur sali win yettaken dderya d Rebbi subḥanahu. Lakin kečč ur xeddem ara lasbab n lmenɛ, ur ttmenneɛ ara. Ad ken-iweffeq Rebbi, ncallah. Ma yella tamɛict i tuggadeḍ, tamɛict i ttamneḍ s Rebbi. Ulac win i d-ilulen ur d-iwwi ara rrezq-is yid-s. Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam ixebber-aɣ-d belli asmi ara terfed tmeṭṭut s tadist, ad iceyyeɛ lmalayka ad ketben. Ad ketbet rrezq-is, amek ara d-iɛic s rrezq-is, yeɛni d liser niɣ d leɛser. Ketbet lɛumr-is, acḥal ara d-iɛic deg ddunit, u ketbet ma yella d ssaɛid niɣ d ccaqi. Lmalayka ketben annect-a asmi ara d-yili lṭufan deg tɛebbuḍt n yemma-s deg tazwara, merra akk, mi ara lbuwayḍat ad ttaḥen d nnuṭfa. Ihi mačči d kečč i yettɛeyyicen, d Rebbi i yettɛeyyicen. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Akka i d-iqqar Rebbi deg Lqur'an. Ur ilaq ara ad yili lmenɛ ɣef dderya f lǧal n temɛict. Ad iqbel Rebbi fell-aɣ d fell-awen, ncallah, yehdu-yaɣ-d akk, ncallah. Yeqqim nnafsa, nnafsa lmudda-ines, ɛla kulli ḥal, 40 yum ayen ḍkaren-d deg ssunna, lakin tameṭṭut ma yella ur teṣfa ara deg 40 yum. Kul ass ad tettɛassa iman-is. Ma tufa iman-is mazal ur teṣfa ara, ur tettẓalla ara. 41, 42, 45, 50, 55 yum, mazal ur teṣfa ara. Kemmel. 59, 60, mazal ur teṣfa ara. Ass 61 yum, kker-d ṣṣbeḥ, cucef, ẓẓal, ẓum, ɣas ur teṣfiḍ ara. أقصى مدة النفاس 60 يوم. Ma yella d aqel mudda, akken i teṣfa tmeṭṭut, ma teṣfa deg 10 yum ad teẓẓal. Ma teṣfa deg 20 yum ad teẓẓal. Lakin ma ur teṣfa ara alammi d 60 yum, ass 61 yum ad teẓẓal ɣas ma ur teṣfa ara. Ad iqbel Rebbi fell-aɣ d fell-awen, u ad tt-icfu Rebbi, ncallah. Ncallah. Naɛam, a ccix. Win i k-d-yennan ɣef lebni n Beyt Lxala. Ih, naɛam, barakallahu fik. Win ara, tayi Beyt Lxala, aqbel-is ɣer lqebla, niɣ Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iweṣṣa-yaɣ, إنك لا تستقبلوا ولا تستدبروا. Ur ttarrat ara lqebla zdat-wen, niɣ deffir-wen, mi ara teqḍum lḥaǧa-nwen. Ilaq daymen ad s-nḥerfem. Yezmer linḥiraf ad yili s 10 darajat, niɣ s 20 daraja, niɣ s 50 daraja, niɣ kada ila axirih, lakin ur skaret ara lqebla deffir weɛrur-nwen, niɣ zdat-wen, ɣ udem-nwen. Mi ara teqḍum lḥaǧa-nwen, yeɛni deg lbeyt lxala. Fakka lɛulama qqaren-d ilaq bnadem mi ara yebnu ad yejtahed bac amkan-nni n beyt lxala ad t-iweǧǧeh wayen ixulfen, yeɛni lqebla. Yeɛni s uberdi. Naɛam. Lakin ma yella bnadem ulac limkaniya, ur yesɛi ara listeɛ i wannect-a, qebbel lqebla, niɣ stedber lqebla, wayi mačči d leḥram, d lmekruh. Win ixedmen lmekruh axaṭer ur yufi ara amek nniḍen, ncallah ur yesɛi ara litm. Ad iqbel Rebbi fell-aɣ d fell-awen, ncallah. Ncallah, wa jtahden lbenyan sya ar zdat, irkelli qeɛden annect-agi. Ad nẓer isawalen nniḍen. Alu? Alu, ṣbaḥ nnur. Ɛeslama weltma. Ṣbaḥ lxir, madame. Madame, s'il vous plaît, zemreɣ ad steqsiɣ Imam Ɛebdessalam? Anɛam, weltma, la m-d-isell ccix. Imam, ɛic-ik, ḥebbit nseqsi-k ɛla benti. Anɛam. Bon, ma fell-i tebki, tma des mauvaises fell-i, la dort pas, u elle est trop agressive. Umbeɛd i d-telha ruqya. Agressive, yella wacu s-iḍran asmi mecṭuḥet? Anɛam? Yella wacu s-iḍran asmi meẓẓiyet? Taqcict-a tesɛa 3 ans. Tesɛa. 3 snin, yerbeḥ. 3 snin. Umbeɛd i leɛca tekker, on dirait teḥbes tekkat, ma tekker ara tetter leɛca. Umbeɛd ɛelleɣ-as rruqya, tma, tu arrives des fois, tu m'allies, tebda tɛella-as rruqya. Mi tɛella rruqya, iɛella, tesɛa luxt ṣṣuɣra, tinna. Nekk ur ɛlimeɣ ara luxt ṣṣuɣra ad tekka yella menha deg lislam wala ma kanc menha. Umbeɛd yefka-yas-d une bouteille d'eau, yenna-yi-d temseḥ-as udem-is, tma le corps-ines. Deg-mi s-mesḥeɣ le corps-ines, teqqel tettḥukku kul leɛca, tettḥukku. Atan waḥed 3 mois, elle arrive pas tout le temps tettḥukku leɛca. Yeɛni mazal ur teḥla ara? Mazal jusqu'à présent, umbeɛd اليوم بغير علم، ad tekka yella deg ccariɛa n lislam, luxt ṣṣuɣra wala ma kanc menha. Yerbeḥ. U yeɛni, wa yefk les conseils à faire, yeɛni, tma conseil cerɛi, yeɛni, bac ad Inchallah. Inchallah. Ṣaḥit a weltma. Ad nẓer asiwel nniḍen. Allô? Allô? Anɛam. Allô, السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Ccix, seqsiɣ-d ass-agi, ur fhimeɣ ara tiririt i d-terriḍ, nniɣ-as ɣef teblaḍt. Acu? Ɣef teblaḍt, nniɣ-as tablaḍt, taẓrut n tayemmat. Anɛam. Nɣer meqqar di leɛmer, 86 sna di leɛmer, ur yezmir ara ad yessired, yettɣimi kan ɣef ukersi, ɣef ukersi, beɛd ma yexdem akken tayemmat, ixeddem kan ccɣel ur yessirid deg-s. Tfehmeḍ-iyi-d a ccix? Ur yexdem ara, nekk qqareɣ-as yiwen n ubrid, yiwen n ubrid aqan, udan, yiwen n ubrid ifassen, netta ixeddem kan tlata iberdan, tlata iberdan, tlata iberdan. Sefhem-as-d acu tettḥessi, sefhem-as-d. Inchallah. Allah yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Ṣaḥa. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad nẓer asiwel nniḍen. Allô? Allô? Anɛam. السلام عليكم. وعليكم السلام. Bɣiɣ ad d-seqsiɣ, nekki ttnekkareɣ toujours ad xedmeɣ, ad ttqumuɣ llil. Ttqumuɣ llil snat rkaɛin, umbeɛd ad ǧǧeɣ lewter kan. Anɛam. Umbeɛd ad ǧǧeɣ lewter, umbeɛd ad ẓẓalleɣ rebɛa rkaɛin, snat, umbeɛd snat, umbeɛd ad rnuɣ lewter. Umbeɛd ttnekkareɣ s 5:30 n lefjer. Parce que d taxeddamt nekkini. Ur ẓriɣ ara ma yella akka, yeɛni, yelha, neɣ amek ara t-xedmeɣ. Inchallah, tura ad kem-ncufu. Ah, ya ṣaḥit. Ṣaḥa. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad nuɣal ar weltma-tneɣ, imi k-tenna yelli-s 3 snin. Qbel ad jawbeɣ weltma-tneɣ-ayi, tani akken i d-isteqsan ɣef urgaz-is imenɛen dderya. Yerbeḥ. Inna-k iṭalab deg-s leḥram. Ur ɛlimeɣ ara exact d acu i d-iṭalab, lakin ayen iḥermen tɛelmeḍ ḥaqiqatan, tetḥeqqeḍ belli d leḥram, ruḥ seqsi ccix yellan zdat-m. Ma yella yenna-yam-d ḥaqiqatan ayen akka i d-iqqar ṭṭalab urgaz-im d leḥram, ur teṭṭawaɛ ara. Yeqqar-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Lakin yezmer urgaz ad d-iṭleb deg tmeṭṭut, nettat ad tesɛuddu ayen akka i d-iṭleb d leḥram, netta mačči d leḥram. Fakka ilaq ad truḥeḍ ɣur ccix yellan iqerb-ikem, ad testeqsiḍ akken ilaq lḥal, ad kem-d-iǧaweb, ncallah. U llant tid iɣran diɣen ddin, nezmer ad tent-nesteqsi. Ncallah, Rebbi lɛalamin, tulawin, lmurcidat ddiniyat, ncallah, ila axirih. Taqcict-ayi leɛmer-is 3 snin, umbeɛd ɛanifa, yeɛni, deg ssuluk-ines ɛla lɛunf, yeɛni, agressif, deg lɛalaqa-ines, umbeɛd tettru deg yiḍ, yeɛni leɛca tettru, truḥ ɣer rraqi, yenna-yas tesɛa weltma-s tabeẓṭuṭ. Anda ara weltma-s-ayi? Yenna-yas awi-tt-id. Mi kem-d-yenna, yenna-yam tesɛiḍ weltma-s, yenna-yas awi-tt-id, yallah, nekkni ma d abin ad iɛmer wexxam-nneɣ snat teqcicin xir n yiwet. Anda llant? Wa d lekdeb, wa d iddiɛa ɛilm lɣayb. Annect-a ulac-it, wi i ixeddmen lfitna deg yexxamen, d wi i yessexraben ixxamen. Tura yezmer lḥal urgaz-im ma yella yesla s wannect-a, kem-yenna anda la teqcict-a yeswit akken. Nekk ur tt-ssineɣ ara, ur tt-ɛlimeɣ ara akk anda la akk. Ihi annect-a d leḥram. Ɛilm lɣayb i t-iɛelmen siwa Rebbi. Ulac win i iɛelmen lɣayb siwa Rebbi. Win ara d-yinin ɛelmeɣ s lɣayb, meɛnaha yemmug d acrik i Rebbi. Netta kan iɛell iman-is d acrik i Rebbi subḥanahu. Faqad acraka. Ihi ulac weltma-s-ayi tabeẓṭuṭ-ayi teqqar akka, ulac. Yeqqim rruqya, akken d-iniɣ xdem akken i ixeddem Nnbi صلى الله عليه وسلم. Rrasul صلى الله عليه وسلم yella d lǧedd. D lǧedd, yeɛni yesɛa arraw i yelli-s. Lwacul ibsuṭen merra, wa yessettru, wa ixeddem lɛalaqa, yeɛni yettnaɣ d gma-s, wa kada, yeɛni ibsuṭen akk akka. Mačči ḥaca siwa yelli-m-ayi. Nnbi صلى الله عليه وسلم d acu i ixeddem? Ad isers afus-is ɣef uyendur n mmi-s, yelli-s, ad iɣer fell-as قل هو الله، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس, ad s-imseḥ akka s wudem-is, ad s-yini ruḥ a mmi, ad k-icfu Rebbi. Akka, ixdem-as i yelli-m akka, kemmi s yiman-im, ur ttruḥ ara akk ɣur rraqi neɣ kra. Kemmi neɣ baba-s n teqcict, ad s-iɣer قل هو الله، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. Ma yeɣra-t deg waman, ifka-yas teswa, yelha. Ma yeɣra-t deg waman, yessared-as udem-is, yelha. Ma yella yeɣra-ten kan akka qbala, tsell-as-d, ɛla afus-is ɣef uqerruy-is, yeɛni d yelli-s, mačči d taberranit, yelha. Lakin bac ad kem-d-yini tesɛa weltma-s nniḍen kada, ulac akka. Yeqqim, ma txedmem akka rruqya-yi, daymen nettat teqqim akken agressive, u yerna tettru deg yiḍ, ad kem-d-iniɣ ruḥ ɣer ṭṭbib. Ulac un psychologue. Awi yelli-m ɣer ṭṭbib, un psychologue, niɣ ṭṭbib nniḍen. Illa ṭṭbib ad s-d-ifk ddwa iɛeqqaren, ad s-xedmen, yeɛni soulagement, ad s-xedmen ttaraxi deg leɛṣab-nni-ines, ad teqqel ad teggan, u ad thedda iman-is. Ma yella tewweḍ ɣer ṭṭbib nnefsani, ad s-iɛawen s tmeslayt, mačči s ddwa, s iɛeqqaren, s tmeslayt. Ad imeslay yid-s, ad tt-iḥawer, imma lǧelsa lula, yeɛni tikkelt tamezwarut, tikkelt tis snat, tikkelt tis tlata, alamma teqqel tejji, ncallah, teqqel ɛadiya. Akka, ncallah, ma yella d rraqi ara ken-d-iqqaren akka, ur ttruḥut ara ɣur-s. Xaṭer mi ken-d-yenna akka, tɛelmem mi qqaren-d akka, d leḥram ad truḥem ɣur-s. Ma yella d amɣar yesɛan 86 sna, yettẓalla ɣef ukursi daymen, umbeɛd ixeddem ttaymum, ur yezmir ara ad yaɣ luṭu, lakin ttaymum ixeddem-it am luṭu. La. Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jell, mi yentaqel ɣer ttaymum, أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم. I udem-ik kan d ifassen-ik. Akka i d-yenna Ṛebbi, ur nessin ara nekkni kter Ṛebbi. Ur nezmir ara ad nemsakr deg lɛibada ayen ur d-icreɛ ara Ṛebbi, d leḥram. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-k: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. Yeɛni kra n lɛibada i d-ifreḍ Ṛebbi, ibeyyen-itt-id Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yusa-d umdan yerna fell-as, d leḥram. Yif akka ttaymum, yenna-yaɣ-d Ṛebbi deg Lqur'an بصريح الآية: mesḥet udmawen-nwen d ifassen-nwen yiwet n tikkelt. Yiwet n tikkelt berk. D acu kan, llan lḥaditayn. Yella lḥadit i d-iqqaren bnadem ad iwet ifassen-is akka ɣef teblaḍt, ad imseḥ tablaḍt, ad imseḥ udem-is, u ad ifseḥ ifassen-is alamma d zzenda. Yiwet n tikkelt. Ad ikker ad iẓẓal. Limam Malik, lḥadit i t-id-iwṭen, ad iwet afus-is ɣef teblaḍt tikkelt tamezwarut, ad imseḥ udem-is akked ifassen-is alamma d zzenda, akka i d-nenna tamezwaru, u ad d-iɛawed ad imseḥ ifassen-is tikkelt tis snat ɣef teblaḍt, u ad imseḥ s ufus azelmaḍ iɣil ayeffus alamma d taɣemmurt, u ad imseḥ aɣil azelmaḍ alamma d taɣemmurt s ufus ayeffus. D wayi i d ttaymum, yiwet tikkelt, yiwet tikkelt ad ikker ad iẓẓal ɣef iman-is. D acu kan, kul lweqt deg lfara'iḍ, ad s-ixdem ttaymum. Yeɛni ttaymum ur yettaṭṭaf ara. Hakada, kul lweqt. Ma yella d tin i yettekkren deg yiḍ tettẓalla, ṣaḥiḥ, ttaxir lwetr, wayi d ssunna. Xaṭer Nnbi صلى الله عليه وسلم yeqqar deg lḥadit: اجعلوا آخر صلاتكم من الليل وترا. U yeqqar deg lḥadit nniḍen: لا وترين في ليلة. Ur yezmir ara bnadem ad iẓẓal lwetr snat tikkal deg yiḍ. Tiẓẓal kan yiwet tikkelt. Kemmini tɛelmeḍ belli tekkreḍ ad teẓẓaleḍ nnafila deg yiḍ, ẓẓal ccfeɛ mi teẓẓuleḍ lɛica, lakin lwetr wexxer-it alamma teẓẓuleḍ nnafila. Nnafila ara teẓẓaleḍ, teqqareḍ ttẓallaɣ rebɛa rekɛat, snat rekɛat, maɛlic. Ur tezmireḍ ara kter, yekfi. Lakin Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, akken i ɣ-tenna yemma-tneɣ Ɛica, ad irḍu Ṛebbi fell-as, tenna-k yettẓalla 11 n rekɛat deg yiḍ beɛd lɛica. Sawa ad tent-iẓẓal imaren niɣ ad tent-iẓẓal mbeɛd, deg yiḍ alamma qrib lefjer. 11 n rekɛat, snat d ccfeɛ, ad irnu tmanya rekɛat n nnafila, u ad irnu lwetr. Syin 11 n rekɛat. Ma yella kemmi tzemreḍ ad txedmeḍ akken i ixeddem Nnbi صلى الله عليه وسلم, akka xir. Ma ur tezmireḍ ara, ayen i mu tzemreḍ yekfi, deg-s xir u lbaraka. Ad iqbel Ṛebbi fell-aɣ, fell-awen. Meɛna mu yetأkked ara lɛebd ad belli ad ikker, ad iqum lil, yezmer kan ad iẓẓal lwetr deffir. Ncallah. Ma yella d lmerwaḥ n lxedma zik, tettẓallaḍ lefjer fi 5:30, tura 5:30 mazal lḥeqq lweqt n lefjer, ḥaqiqatan, lakin nezmer lḥal ma naweḍ ɣer unebdu, 5:30 ad icreq yiṭij. Ur tezmireḍ ara ad teẓẓaleḍ lefjer fi 5:30, icreq-d yiṭij. Ilaq ad tekkreḍ deg lweqt fi 3:30, matalan lweqt n imar-nni deg unebdu fi 3:30 n lefjer, ilaq ad tekkreḍ fi 3:30, 4 ɣir. Ma teǧǧiḍ lefjer imar alamma d 5:30, icreq-d fell-as yiṭij. Meɛnaha teffɣeḍ deg lweqt. U ṣṣbeḥ-im kadalik lḥal. Ilaq ad nexdem, yeɛni, ttadrib, ad nexdem tterwiḍ i tnefsiyin-nneɣ, ad neẓẓal taẓallit deg lweqt-is. U tura llan rrabayat, a ccix. Rrabayat n tilifunat, rrabayat n ssaɛa, yeɛni, ata-nni, ulac tura kra n lwasail, bnadem yezmer ur s-yewxir ara ḥetta lweqt. Kul lweqt d ssaɛa-ines, s teqqar kra tẓalt. Mačči d rrabay kan niɣ tilifun, kul lweqt d ssaɛa-ines deg ufus-is. Yif akka bnadem ilaq ad ixdem lḥirs. Sidna Ɛebdullah ben Mesɛud, ad irḍu Rebbi fell-as, isteqsa Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas: "Ya Rasul Llah, d acu n lxedma n ṭṭaɛa i yettḥibbi Rebbi akter?" Yenna-yas: "D taẓallit deg lweqt-is." Win ara yeẓẓallen taẓallit deg lweqt-is. Ihi nekkni mada bina Rebbi ad irḍu fell-aɣ, xir ma iɣfer-aɣ ddnub. Ncallah, ad iqbel Rebbi fell-aɣ d fell-awen, ncallah. Ad nernu yiwen usiwel. Alu? Alu, sslam ɛlikum. Ɛlikum sslam. Wa ɛlikum sslam wa rahmatullah. Bɣiɣ ad d-iniɣ f lɛibad-agi, irgazen, yeɛni, yettawin akka yir iberdan s ttencar. Tebɣiḍ ad k-inin, yura-t Rebbi fell-aneɣ, Llah ɣaleb. D acu ad d-tiniḍ i temsalt-agi? U diɣen, sin laḥruf-agi Ṭaha, est-ce que d isem n urgaz neɣ d laḥruf kan? Ṭaha, tasurt-agi-nni. Ncallah, ncallah. Ṣaḥ. Sslam ɛlikum. Wa ɛlikum sslam. Nruḥ ad nernu yiwen n useqsi. Anɛam. Ncallah akken d-nerr fell-asen. Anɛam. Alu? Alu? Anɛam. Sslam ɛlikum. Ɛlikum sslam. Biɛed lpost-nni u s lemɣawla, yiwen useqsi kan a weltma. Akken. Anɛam. Ad tefkeɣ kan ṛṛay-inu ɣef teqcict iɛeddan i 35 ur tezwiǧ ara. Tenna-d belli tawelt-agi taqcict iɛeddan i 35. Acu texdem? Taqcict iɛeddan i 35. Qqaren-d belli llan ṭṭebba, ma tɛeddi 35, zzwaǧ-nnes, ad teɛmel axxam-is. Ad tehdem axxam-is? Ad teɛmel axxam-is. Ur nefhim ara. Ṣaḥit a weltma. Ɛla kulli ḥal, aseqsi amezwaru, lmunḥarifun, yeɛni win ara yecrab neɣ ara ixeddem leqmar, neɣ ara s-iqqar d lmektub, yekteb-it Rebbi fell-i. Ay aseqsi a sidi, a s-iniɣ ma yella yiwen yeddem-d ssif deg umeggaḥ-ik, yenna-k kecmeɣ ttberna ad tṣuḍ neɣ ad k-nɣeɣ, zemmeɣ aqerruy-ik. Ulac. Meɛnaha, kečč i txedmeḍ, tewwiḍ-d ccehriya, tewwiḍ-d idrimen, yeččur lǧib-ik, ayen d ara tesṭerfeḍ idrimen-ik, ger a sidi, flan, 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 ttruḥun ɣer ttberna, wala ruḥeɣ ad dduɣ yid-sen ad suɣ. Ihi d kečč i iruḥen s yiman-ik, s ttaḥya s yixef-ik. Teddmeḍ lmes'uliya-inek. Ur ttɛebbi ara f lmektub. Rebbi ur iketteb ara f lɛebd lḥaǧa ad iseyyef fell-as. Rebbi ḥaqiqaten yekteb f lɛebd kra ara yexdem. Yekteb-it, lakin ur t-yektib ara xaṭer ilzem-it, yeɛni iseyyef fell-as, yenna-yas ilaq ad txedmeḍ annect-a. La, Rebbi ixleq-d amdan, yeɛlem s wemdan-nni acḥal ara d-yidir, u yeɛlem d acu ara yexdem deg lḥayat-is. Iseǧǧel-it uqbel ad yili. Mačči iseǧǧel-it axaṭer ilaq ad t-ixdem, la, iseǧǧel-it axaṭer Rebbi yeɛlem belli ad t-yexdem. D wayi d lmektub, lakin ur iseyyef ara fell-as, a s-yini ruḥ ad tesweḍ ccrab, ruḥ ad txedmeḍ lefsad, ruḥ ad teffɣeḍ iberdan, ruḥ ad takreḍ. La, abadan, abadan. Belɛeks, Rebbi yenna-d s lɛuquba, win isessen ccrab ad t-nejled 40 jelda, win yukren ad negzem afus-is, win kada, amek akka? Yekteb fell-ak ad takreḍ, umbeɛd ad k-yegzem afus-ik? La. Tikkurt-nni kečč i iruḥen, temɛawaneḍ d imɛawen n ssu, yeɛni d rufaqa ssu, temsafaqem amek ara takrem, truḥ tukreḍ s yiman-ik. Mačči d netta i k-idemmren, mačči d netta i iketben fell-ak, ilaq ad, la. Ur nettɛebbi ara ɣef Rebbi ayen ur nlaq ara. Rebbi subḥanahu d lbari, Rebbi ṭṭeyyib, إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. Allah Taɛala yettamer siwa s lxir, inehhu f kra yellan d ccer. Ma yella d Ṭaha, niɣ d lḥuruf-nni, kaf, ha, ɛin, ṣad, qbel Ṭaha, alif, lam, mim, lḥuruf-ayi s wi yebdan s tsurtin n Lqur'an. Ulac win iɛelmen s sser akken ilaq. Siwa Rebbi i iɛelmen s sser. Walakin Ṭaha, llan wid i d-iqqaren d isem n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى, yeɛni lxiṭab yettweǧǧah ɣer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ṭaha d isem deg lasma n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Donc, zemren ad semmin medden. Isem, nɛam, ih. Yezmer i bnadem ad isemmi Ṭaha, akken isemmi Ṭaher, ad isemmi kada, ila axir, Mustafa. Yeɛni, d isem deg isma n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ma yella d alif, lam, mim, kaf, ha, ɛin, ṣad, wiyi d lḥuruf n taɛrabt. Yenna-d Rebbi i waɛraben, kunwi tessnem taɛrabt. Atan Lqur'an-ayi yettwakteb-d s lḥuruf-nwen, ha-ten-a, d wiyi, walakin win yesɛan tazmert, yenna-d nekk ssneɣ taɛrabt, ad iruḥ ad d-ixdem laya deg Lqur'an. S lemɣawla kan, a Ccix, ur d-iqqim ara aṭas lweqt, gma-tneɣ Sirli i d-iqqar isem n Daniel, est-ce que maɛlic ad semmin yis? Ma yella d isem yesɛan lɛalaqa d ddin, ur ilaq ara. Ma yella d isem ur nesɛi ara lɛalaqa d ddin, ijuz. U Daniel, ay akken i d-qqaren waqila deg ttarix, d tameṭṭut n nnbi, neɣ d yemma-s n nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, u lidalik, mačči s nnbi-nneɣ nekni, lanbiya ssabiqin. Ayen illan deg lanbiya ssabiqin, ama d tulawin-nsen, i Sara. Sara d tameṭṭut n Sidna Ibrahim, aql-aɣ ad nsemmi Sara. Meryem, d yemma-s n Sidna Ɛisa. Haǧer. Aql-aɣ ad nsemmi Meryem, Haǧer, d yemma-s n Sidna Smaɛil. Ila axirih, imala ɣer sani, ayen illan d ismawen i yesɛan lɛalaqa n ladyan ssamawiya, ijuz ad nsemmi fell-asen, walakin bccerṭ mačči d tteqlid. S lemɣawla kan, weltma-tneɣ, balak ma nefhem aseqsi-inek, tenna-yak ṭṭebba qqaren d akken tameṭṭut nnig 35 sna ma tezweǧ, nettat ahat yeqsed f igerdan. La, tameṭṭut tezmer ad tesɛu dderya madam tesɛa tarda n ccher. Ulac war s-imenɛen f annect-a. Nekni lɛalama n belli tameṭṭut tfukk-as dderya, asmi ara s-tfukk tarda, akken ayen imu qqaren s taɛrabt sinn lyas, yeɛni tekcem deg la ménopause. D winna kan ara s-kksen dderya. Ma yella ur tekcim ara deg la ménopause, yeɛni ur tewwiḍ ara ɣer sinn lyas, ɣas tezweǧ deg 40 sna, neɣ aqell, neɣ 50 sna, llant tlawin sɣamayen alamma 52, 55 sna, ad tesɛu dderya, ulac fell-as. U tameṭṭut ur nezwiǧ ara d lmektub n Rebbi subḥanu, ilaq ad terḍu s lmektub n Rebbi, u ad ifteḥ Rebbi fell-as, ncallah. Ncallah. Ad nkemmel ihi tasgilt a Ccix s dduɛa n lxir akk i yimuḍan. Ad iwefeq Rebbi, ncallah, Rebbi lɛalamin. Ad necfu merra wid ihelken, ncallah. Ncallah, ad k-iǧazi Rebbi s lxir, timlilit yid-k, ncallah, akka kra n wussan, ncallah. Kunwi daɣen timlilit yid-wen ddurt i d-iteddun, ma yekteb Rebbi.